Halo guys. Jalan-jalan tahun baru. Ah, bila kau nak kerja? Ah, nyo urang tak? Lamai lah. Lamai lah. Kau bayar tak? Kau nyalon tak? Dah basewa mo. Yang mana mall mako de tak? Ah. Dia mampu tak? Tak boleh awak. Baru saja. Baru saja. Pakai mangayo dia, mangayo rumah dia ko. Dulu juga. Pak Uno kalau anu, tungkuih ko. Pak Uno tungkuih ko. Oh, baonyo kan. Dia baonyo kan. Dari sio ujan lagi tangah jalan. Dia jauh kita tangah jalan, dia Honda awak kan. Ado tangkuihnyo. Langsung lagi mandam kan? Iyo. Dalam ujan kan. Abang tambah kawan. Kau mana buat di video ni, sorot tak? Tahu tak? Orang tukang baju tu. Masih lah.